Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali kontoŋ. Strive for Gambia, touch one, touch all, citizen for Gambia. Musoolu baa, nte le be layinoo kaŋ, naata ɲiŋ piccoo miŋ fee naŋ, dindiŋo miŋ be laariŋ teŋ, Mohamed Seydi Kane. Musoolu baa kontoŋ mu Seydi le ti, Mohamed kontoŋ mu Seydi le ti, m binkiriŋo le mu, n diŋo le mu, bayiri Seydi niŋ i ko wuluu kunuu la kontoŋ i ye a waaɲaari. Ɲiŋ kibaaroo miŋ fintita, a fintita muntoo le, wo le mu ɲiŋ ti ko Kanifing lopitaanoo to, ɲiŋ dindiŋo miŋ be laariŋ ko ɲiŋ booroo le ye ɲiŋ dindiŋo faa. Gambiya diŋolu, n lafita miŋ tandi la, la faniyaa mooloo ka jamfa le, bari faniyaa siyo ka baŋ juuna le. Faniyaa siyo be baŋ na le niŋ a diyaata Ala ye ɲiŋ bankuŋ kaŋ, bari moo wo moo niŋ a tara ko i ye i faŋ kumandi NPP le la. Billahi wallahi tallahi, i ye kartee dii NPP la, ntelu te yamfa la i ye duniyaa niŋ yoomal kiyaama. Bayiri m bota miŋ ne kono, wo le mu a ye n ko Yaya Jammeh ka moo faa le ke. Saayiŋ niŋ Yaya Jammeh ka moo faa ke, bii Barrow la mansakundaa, muŋ ne be keeriŋ, ali ŋa ɲoo ɲininkaa ɲiŋ na. Gambiya diŋolu, surtout ntelu musu kundaa. Ŋa diyaamu n na dimbaayaalu ye, i ye ɲiŋ kartee fayoo je ɲiŋ. Kartee fayoo kummaayaata, niŋ i maŋ a fayi, i diŋo be taama la, a ka finti le ko i buka kartee fayi. Niŋ i maŋ kartee fayi, i diŋo maŋ a fayi, niŋ a la taamoo siita, a te taa noo la. Woto ali ŋa finti ŋa kartee fayi, ali ye kartee sika, ali ye a dii UDP la, wo le be bankoo ɲaa fita la. Ali ye kartee sika, ali ye a dii UDP la, ate le miŋ be NPP, m be ali daani la miŋ be ɲiŋ bankuŋ kaŋ. A ɲonta moo silaŋ na, a ɲonta moo dewu la. Bayiri niŋ a tara ko ntelu ko Yaya Jammeh ŋa a bondi jaŋ ne, tilimbaliyaa le be keeriŋ, hani be bii miŋ kono bii, tilimbaliyaa be keeriŋ, moolu ka naa i ɲapinke i la buŋ kono, i ka i faa, i ye i la sotoŋ feŋo cika, i ye a samba. Niŋ bii dindiŋ 70 niŋ feŋ be faa kaŋ bankoo kaŋ, mansakundaa maŋ loo dulaa ke noo jee hani saayiŋ. Woto ntelu be ɲiŋ faa miŋ be keeriŋ, m be a je la ɲaadii le, ate le musu kundaa. N ka a le ko tooɲaa. Tooɲaa dimita le de. Tooɲaa dimita, bari tooɲaa ka labaŋ ne. Bari faniyaa mooloo ka diyaa le, bari faniyaa, wo le fanaŋ siyo ka kuntu sii dooyaariŋolu bee ti. Wallahi, Gambiya diŋolu, faniyaa siyo be kuntu la, a te hani mee la, nte le ŋa a fo ali ye, musoolu baa, nte le be layinoo kaŋ. Ɲiŋ kansuulu kartee fayoo, ɲiŋ area kansuulu kartee fayoo miŋ be keeriŋ, ka bo Banjul na, ka bo KMC, ka taa West Coast, ka taa fo Basse tundoo kaŋ, ali ye a bee cika, ali ye a fayi UDP-nkoolu ye gaɲee, i ye bankoo bondi a be miŋ kono. Ɲiŋ dindiŋolu miŋ be faa kaŋ, niŋ n na meeyoolu gaɲeeta, ŋa naa sii ŋa ɲiŋ kuwo kacaa, a be daŋ na le, a be daŋ na le, n ka ali ye faniyaa mooloo ka diyaa le. Bari faniyaa siyo buka jamfa. Miŋ be ɲiŋ bankuŋ kaŋ, ntelu ko ŋa Yaya Jammeh bondi miŋ ne la jaŋ. Bii ŋa a bondi miŋ na bii, wo le ɲoŋ 100 be ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ. Kunuŋ kunuŋ ne m bota mitinoo la, Kairaba Conference Center. N loota ŋa a tandi ko niŋ kunuŋ moolu be faa kaŋ, bii le m be faa kaŋ ka tambi kunuŋ ti. Niŋ a ye a tara ko ma Adama Barrow ko a ye Sidu Njie niŋ Fabakary naa fee naŋ ka bankudiŋolu hadaaɲi. Niŋ ali ko a ye moolu ye yamfa, n te yamfa noo la ɲoo ye, because muŋ ne ɲanta yamfoo ke la? Moolu minnu buloo noota, moolu minnu be wo mansakundaa kono, ŋa a loŋ ko jaahiloolu le mu i ti, wo jaahiloolu ye i bee bondi mansakundaa kono. Niŋ i maŋ i bondi jee, woto Adama Barrow ka miŋ wo miŋ bee fo moolu ye a niŋ a la mansakundaa, kuma kenseŋo le mu. Adama Barrow niŋ a la moolu be kuma kenseŋo fo kaŋ bankudiŋolu ye. Adama Barrow be kuma kenseŋ fo la moolu ye, Gambiya diŋolu. A be ɲiŋ meeyoo kartee fayoo miŋ a be diyaamu kaŋ ali ye, billahi wallahi tallahi, musoolu baa, nte le be layinoo kaŋ. Adama Barrow la mansakundaa be kuma kenseŋ fo la moolu ye. Dembo by Force be kuma kenseŋ fo la moolu ye. Bakary Badjie be kuma kenseŋ fo la moolu ye, bari ɲiŋ banku ɲiŋ te ɲiŋ samba la noo. Ɲiŋ te ɲiŋ samba la noo, kunuŋ moolu bota miŋ kono, a fele ye murundi a kono, miŋ tambita wo le m be a kono. Gambiya diŋolu, m be ali daani la Ala kaŋ, kiilaa kaŋ, nte loŋ musoolu baa, musoolu munta, kee kundaa, musu kundaa, dindiŋ keebaa. Ali fata suwo la bokisoo la, m be moo bee daani la, ɲiŋ suwo la bokisoo, ali fata a la. Moo wo moo dunta kartee fayi bokisoo kono, ali a fo bisimilahi rahmani rahim. Wala hawla wala kuwata, i ye taa i ye i la kartee sika, i ye a joloŋ UDP la bokisoo kono, i ye a jiibee miŋ ne be ke la. Kayiroo miŋ bi naa bankoo kaŋ, i ye a jiibee. Adama te bankoo samba noo la. N ko, kordaatiyo, niŋ i keta kuma kenseŋ fo la i diŋolu ye, niŋ a meeta i diŋolu be i bo la i to le. Ali bo Adama to, kuma kenseŋ foo siyaata. Ali a fo Adama Barrow ye ko m maŋ a naa fee naŋ jaŋ taaliŋ taaliŋo niŋ komediyenyaa la, ŋa a naa fee bankoo dookuwolu la. Yaya Jammeh ɲiŋ bankuŋ dookuu le, miŋ ne ye n silandi Yaya Jammeh la, a faata le, a filita le. A faata le, a filita, n ko security reform. Fo moo doolu faata a kono. Bii Adama fele security reform a maŋ a kummaayandi. Anduŋ i be a kummaayandi la by and force Adama Barrow ɲiŋ security reform. Draft constitution o miŋ i ye a fayi baliitoo kono, i be a bondi la le niŋ a diyaata Ala ye. Banku diŋolu be paree la le ka a je ko miŋ be ke la a ye ke. Bari ɲiŋ draft constitution a be muruŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. Adama Barrow ye banku diŋolu toora, ye banku diŋolu batandi, kabiriŋ i ye bankoo taa, i ko ite le mu ɲaatonkoo ti, dahaa ti jaŋ, kayira ti jaŋ, fo a siyaata. Moo faa siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ, asidaŋo siyaata, moo faa siyaata. Adama Barrow ye jamaanoo ye Gambia bee kijoo farandi. I jamaanoo ye Gambia jikila teyindi. Kuma kenseŋ foo kaaɲanta le, i ye a bee baŋ moolu ye kuma kenseŋ foo la. Niŋ i be diyaamu la, i ka a mara niŋ i ye peesoo boyi miŋ kaŋ. Ala baraka, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, musoolu baa, nte le be layinoo kaŋ. Hani bii n ka miŋ fo ali ye doroŋ, 5044722. Moo wo moo ko i be n challenge la Adama Barrow la kuwo la, ali ŋa taa radio to, n na sulariŋ wo le la. Ala baraka baake, bari ali si ɲiŋ loŋ ko kuma kenseŋ foo, Adama Barrow niŋ a la moolu, a ɲonta kaaɲaŋ na le, i be kuma kenseŋo le fo kaŋ ali ye, ali jamfa i la boxoo la, ali ye karte sika, ali ye a dii UDP la, karte fayoo fele a siita. Fondinkeelu, ali wakili doroŋ, ali ye karte fayi. N ko, faniyaa mooloo ka diyaa le, bari faniyaa fanaŋ siyo bika jamfa. Ala baraka.